Halo dunsanak sadonyo, kini batamu baliak jo Nitin di Masakan Kampuang Alan. Nah, dunsanak yang lagi bapuaso, maleh mamasak, maklum dek puaso. Ha, solusi yang terbaik adalah di Masakan Kampuang Alan. Kini tasadio menu-menu, buliah dunsanak caliak ko. Iko namonyo ujuang-ujuang dunsanak yo. Ado gajebo ujuang-ujuang. Ha. Ko dunsanak, woi, lamak bana ko dunsanak ah. Ko ujuang-ujuang. Ah, yang iko rabu. Menu terbaru. Kalio rabu, sambal lado uwok. Sambal lado uwok pakai maco arai. Ah, ditambah jo taruang jo patai. Ah, ko ndak ketinggalan dunsanak, menu terbaru, yaitu rabu, dendeng rabu ya. Satu ado pakai talua ceplok, yaitu pakai daun taleman biar mantap rasonyo. Ha, ikonyo sapadeh urang Pariaman ko, sapadeh. Sapadeh ikan sisiak. Iko namonyo anyang kalikih yo, pakai asam sundai. Ha, jadi nama yang agak paik-paik lah salero, patah-patah salero, ha, kamarilah dunsanak yo. Nah, ko yang anak-anak lagi puaso, konyo kecap ayam, ayam kecap. Tak ketinggalan ikan asin. Ha, ikonyo ikan karang, gulai masin. Iko namonyo ikan nila pakai naneh. Ado dendeng lambok, banano-nano ikan asin pakai jengkol, taruang pario. Ah, iko namonyo udang, udang pakai isi patai. Kemangi, ayam pepes pakai kemangi. Ah, iko yang lebih spesial lagi, kukus nila. Iko dunsanak tigo dimensi tu mambeknyo dunsanak. Partamo digulai, sudah tu dipalai, sudah tu dikukus. Wis, lamak bana dunsanak. Ha, ko yang spesial eh. Pical. Pical dari Masakan Kampuang Alan. Sakali satahun batamunyo di sikonyo ko. Ah, ikolah yang lebih kerennyo lai ko, yang pamukak salero. Iko namonyo dunsanak, alun lahia dunsanak dulu lai ko doh. Yaitu paku pakai pado. Ha, pado ko alun awak lahia lah adonyo ko. Ha, konyo pado pakai patai, pakai teri Medan. Cancang karani. Ha, cancang karani. Wis, mantapnyo dunsanak ah. Non MSG. Jan capek abih di siko dunsanak. Kalau talambek dunsanak, yo ndak mandapek doh. Iko namonyo sambal lado cangkuak. Ah, pakai aia nasi dunsanak. Aia nasi, teri Medan, pakai asam sundai, pakai isi patai. Ah. Ko yang spesial lo di siko yaitu gaje apo? Tambunsu. Tambunsu yang asli 100%, dari isi dalamnyo talua itiak. Ah, iko namonyo, yaitu sup buntut dunsanak, non MSG. Sup buntut. Ah, ko sayua kapau, tambahan dari iko. Ha, ikolah yang lebih spesifik untuk urang kolesterol dunsanak. Ha, konyo. Nama yang kolesterol, darah tinggi. Ah, ko namonyo pepes nila. Wis, tabik salero dunsanak, rugi dunsanak ndak kamari. Ko selada urang Padang, tapi yang bueknyo urang Bukik. Lain lo skenarionyo. Apak ko nyo tagiah-tagiah mangaleh nyo dunsanak. Pencipta lagu Maulang Sayang, kepala pedanka di Padang Panjang, dan tolong Pak perkenalkan, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, dunsanak, iko kue lamo, namonyo kue mangkuak di awak ko. Di Indonesia kue mangkuak ko ado dima-dima gitu. Beda-beda namonyo. Ado kue apang, ado kue apam. Tapi kalau di Minang, iko khasnyo pakai topping, pakai santan gitu. Nah, iko ado di Pariaman, ado di Padang, dan ado di awak Bukittinggi, khas Bukittinggi. Jadi, kue ko memang sehat, ya, karena dari tepung bareh, ya, kemudian dari gulo anau, dan itu sadonyo asli gitu. Jadi gulo anaunyo premium, dan dibueknyo lamo. Jadi memang agak sehat. Kemudian tentu lezat, higienis dan lembut dan legit kecek urang gitu. Jadi cubolah sanak, spesial di Rumah Makan Kampuang Alan gitu. Oke, dunsanak, salamaik mancubo.